Tuisun ah kan ruah khawm ding ih, timtuah ciami cu, Timothy kuat hnih, bung hnihnak ta a si ding ih, hitawkah Khrih in, Paul in Timothy hnenah ca a kuatmi sung ihsin, ralkap, Khrih ralkap ṭha, rinsantlak, Khrih rinsantlak ralkap ṭha timi thutlangpi hmangin hitawkah, sermon kan nei ding ih, Himi Timothy kuat hnihnak hi Paul a thih zik zawng ih ca kuatmi a si. A fapa tluk ih a ruahmi thlarau lamah a fapa, ka fapa tiah a kawhmi a si. Cumi hnenah ca kuat tikah leitlun nundan cu khalai fa kan ih America ram vek hman a si lo. Kannih cu kan nuam tuk, Khrihfa pawl hremnak kan tong lo. Paul san lai ahcun Khrihfa pawl hremnak an tuar ih, kawhhran sung lala zumnak dik lo a um ih, lenglam sunglam ihsin nasa tein kawhhran kha harsatnak an tong laifang a si. Cumi tikah Paul in amah ih rawngbawlnak ih Pathian ih rinsannak pemi Timothy hnenah ca kuat ih rocah vek ih a cahmi a simi Timothy kuat hnihnak nan siar ding. Bung 4 cang 7nak nan siar sile, kei cu ka nunnak hi raithawinak in toimi zu vek ka si zo a ti. Cumi ka si zo ih ka nunnak hi a cem rero, thih hna ka ban rero zo a tinak si. Cumi dinhmun ih a din laifang ih ca kuatmi si. Cunah kanmah ih nunnak lai himi hi a thupi tukmi leitlun nitin kan nunnak Khrih in ka siahhlawh ṭha, ka salnu, ka salpa, rinsantlak na si a lo ti theinak dingah Paul in Timothy hnenah ca rak kuatmi nang le kei Pathian in thawk khawm ih a thu a thianghlimmi a si. Cun tuisun ah kan zoh khawm dingah ka lo sawm duh. Timothy, Bible keng nan um sile Timothy kuat hnih bung hnihnak kan zoh khawm ding. Hitawkah a tawi zawng in ka lak khawm tikah principle pasarih, mi hlawhtling, Pathian mithmuh ah mi hlawhtling, rinsantlak na si theinak dingah principle pakua a simmi nei. A pakhatnak ah a simmi cu dungthluntu, ka fapa a ti zirhmi dungthluntu ṭha, be a disciple, tiah kan sim thei. Dungthluntu thlunmi a neitu a si. A pahnihnak ah harsatnak a tonmi, test a tonmi thu a simi. Mi pitling si thei ding cun hniksaknak, harsatnak a tong tengteng ding, cumi a pahtlang tengteng lawngah mi pitling si thei mi si. Nauhak te kha kan feh, kan zir pek ah a tlu dah lo kan um lo ding. Kan tlu voi tampi, kan tlu, kan bah, kan tho sal, kan feh sal vekin hniksaknak, harsatnak hi zumtu mi pitling si theinak dingah a lo thei lo, kalkan thei lo mi si. A pathumnak a simi cu, lead yourself first, nangmah, nangmah kha hruai hmai aw saw, a ti. Tahṭhimnak a simi cu ralkap vekin a ti. A pahnihnak ah lehnak ah tlanzuamnak, tlanzuamnak teltu vekin a ti. Cun pathumnak ah a palinak a simi cu, reap what you sow, na tuhmi cekci na at ding. Thlaici lo ram ah a tuh ih hnaṭuan ṭha ṭuantu cun lo khawm caan ah, thlaici thlairah khawm caan ah hlawhman tampi a khawm, hlawh, a khawm sal a si timi thu a si. Cun voi tampi zumtu pawl in kan nunnak ah kan hlawhtlin thei lo tikah midang kan mawhsiat, kawhhran tla kan mawhsiat, kan nupi tla kan mawhsiat, pasal tla kan mawhsiat, unau sungkhat a hrekkhat cu kan pi pu pa lai san lai, ka pa ruangah, ka pu ruangah ti vek tla ruahnak nei kan ngai zumtu pawl in. Cun keimah tla Pathian ih kei cu santlai lo ka si ti lawnglawng mah le mah mawhsiat aw tla kan um lai. Zohman Pathian mi santlai lo a sersiam lo. Pathian amah hmuihmel keng a sersiam ih lawng a si. Nangmah ih duhhrilnak in thlaici na tuhmi cekci na at ding a si. Cumi tahṭhimnak a simi a si. Cun tuisun a zumtu unau pawl, nitin ih kan nunnak hi pawl ih kan nunpi ding Pathian in zirhmi a si. Cun know what you do. Na tuahmi kha thei aw. Ka lo zirhmi kha ṭha tein ruat sal aw ti. Ka lo zirhmi kha thlun men aw ti lo. Ka lo zirhmi kha ruat awla na ruahmi a ṭha a dik a si timi nangmah ruahnak ih fiang tein na pom theimi na thlunmi cumi si ding kha ka duhmi si ti. Dictate, Pathian in minung hi dik, Pathian hi dictator a si lo ih dik ana a si mi uk lo. Nangmah duhhril theinak nei Pathian sersiammi kan si. Cun nangmah duhhrilnak vekin a ṭha, a thiang, thutak a si timi theithiammi kha thlun aw tiah a simi si. Cun hitawkah Paul in amai thu thawi pehpar in, kei ka nunnak cu Khrih hrangah ka nung ih midang nunnak an ṭhatnak ding Pathian thawi an pehtlaih an rimawknak ding hrangah a si ti. Paruknak a simi cu live for God, Pathian hrangah nung awla midang rian midang te hrangah nung aw tiah a si. A pasarihnak a simi cu a thlak thu buaipi hlah aw ti. Biaknak thu tla tu laifang sinsin tla cun nan fimkhur lo sile Laimi lakah ṭongkam buainak zum thei thei lo ti vek, a hlo hlo lo ti vek maw? A thu khi a ṭukṭak ka tinak si lo. Kan nunnak thawi pehtlai zianghman ṭhathnemnak a thlenter lotu, kawhhran khalah remdaihnak, duhdawtnak le ṭhathnemnak a thlenter lotu thu ah khan el awknak ah khan an buai ciamco. Dungthluntu san lai ah Serhtan thu ti vek, tihnim thu vek, a phunphun a buai, kha vek pawl buainak kha a thlak in a tel hau ding. Nan hrial thiam lo selen, thu elnak nan tel tam tikah nan va neh khal nan thlarau nan ṭhangso cuang lo ding. Bible reference tampi na pe thei, na neh khal na ṭhang cuang lo ding. A thlak el awknak na tel selen, nan fimkhur lo selen, nan tampi rel ṭheu nan thei ding, nan hnaset tun men au ti. Kha vek ah tel lo, a ti a ca tan. Be God pleaser. Pathian ih lungawitertu na sinak dingah nangmah na nundan ah siseh, Pathian thutak na ṭhenhnih dan ah siseh, dividing the word of God correctly and applying them correctly. Pathian thu hi mi an sim menmi si loin, nan kawhhran member pawl in dak ṭhin men si loin, nangmah in na theihnak ruangah fiang tete theitu si awla a ti. Pathian lungawitertu si aw, na ṭuanmi ziangkim ah ti. Cun ah cun, leitlun minung tampi tu lai san tla cu Facebook la lar zet ti. Facebook ah cu kan post in like tam maw tam lo ti nan zoh ṭheu ko lo maw ti aw san te. Sorry, ti aw, zuk na tam, like tam ti, zuk na post mi kha minung pahnih an like ti vek maw? Culo le, video clip an post le ziang zat an view ti vek kha nan zoh ṭheu ko cu ti aw. Cumi kha leitlun economic pakhat nih cu Laimi pawl cu kan serious lam lo kha vek kha maw? Leitlun pawl cun YouTube ah nan post mi khi 1000 times, 1 million times khi nan post mi an view si len cu tangka tampi nan ngah ding, commercial nan tuah si len. Nunau nu pakhat te tla zianghman a tuah lo khi toy company, toy pawl khi a rak zuk ih cumi te on YouTube ah a piah ṭheu ih mi attractive zet ding a tuah tikah a million, million dollar kum tin te ngah si. Zianghman a ṭuan lo, cumi lawng si, a ṭuan lo, cumi lawng a ṭuan mi si. Cun ah cun minung ih by pleasing people, they make a lot of money. Minung lungawiter ter tin tangka tampi in an ngah san si tu san ah. Cun ah kawhhran sung khalah milai lungawinak ah na ṭuan si len, nangmai lungawinak hram kha na ṭuan si len, rei na daih lo ding. Pathian lungawitertu na si ding kha Paul in Timote hnenah Pathian lungawitertu si ding kha a cahmi si. A pakuanak cun outside the world. Leitlun khuitawk na um kha si le, Laimi na si kha le, Mirang na si le, midum na si le, khuitawk kawhhran na um kha le, khuitawk khua na um kha si le, na umnak leitlun ziat kha thim kha le, nangmah na nuncan ziaza khan eng na si ding timi thu kha sim a si. Cu pawl kha tawite in tuikum tuisun cu Bible class vek lo maw? Kan zoh ding i nan van phar le van phar imi Bible in keimah nunnak ziang si timi kha kan zoh khawm. A pakhatnak cun kan ram ah zumtu tampi kan tluk kan bahnak pakhat le kan ṭhanlen thei lonak bik cu ziang si ti le disciple dungthluntu kan si lo. Congregation member, kawhhran pawl member kan si nain dungthluntu kan si lo. Cutikah thlunmi kan nei lo, thluntu kan nei lo, kanmah te kan vak men. Curuangah minung tampi kan vavainak si. Paul in ziang ti ti le, ka fapa, ka fapa, nang cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak le kan comi a zaangfahnak ruangah hnget tho in um aw ti, ka fapa ti rori in Paul in a tuahmi si, nang te tu sin a ko sut mi cu pa na nei, thlarau lamah. Na piantharnak pastor pa le rawngbawltu tuisun a um khen kha lo men thei nain thlunmi na nei ko sut. Christian nun cu accountability ti, accountable to God. Ka nun dan, ka um dan, ka ṭongkam hman dan le ka cangvai ka caan hman dan, midang thawn ka pehtlai dan hmuahhmuah ka nun dan hi i zoh ni kawla zirh theitu na nei maw, sim theitu na nei? Ka lo sut. Jesuh Khrih in a thu sim tiah, dungthluntu pawl thu sim tiah, "Go and make church member," a ti lo. "Go and make kawhhran member va tuah," a ti lo. Fellow dungthluntu va tuah. Tuisun ah nangmah na nunnak lo sawm ding cu thlunmi nei aw. Na nunnak thlunmi na nei tiah na nungdan hi ziang vek a si ti lo sim theitu pakhat kha hawl aw. A bik kan kawhhran sungah kawhhran pastor thei, kan nungdan siapa, kan pastor pa, ziatin hai i hmuh ti in sut le a tam tuk lo sim thei, tuisun a tar bik sin nauta bik tiang, na nungdan himi te na ṭheng thei si len, Pathian lo hman, a lo, na hlawk na ṭhang sinsin timi cu fiang kel kel in, Pathian na hmai lo sim thei, lo sim thei. A zaten lo sim thei lo, lo sim thei mi kan. Nan hrangah thla ka cam tikah, ka ruah tikah, hi nu hi pa hi ziang vek si ti, ziang a ṭhang thei, Satan ziang vek bumnak thang sawn ta ti, min sal in seh nan hrangah thla ka cam tikah, Ka thinlung ah voi tam tuk a lang mi si. Kan ram ah pastor kan hman dan hi pulpit par thusimtu ding lawng kan hmang ṭheu dia. Kan nun dan, kan palhnak in remtu ding tiang ah siseh, a ṭha lam zirh hitin ke kal aw ti tiang kha zirhtu kan ṭul. Cun nu le pa nei lai, nu le pa thaw um lai hun cun nan nu le nan pa kha nan sia, i disciple ve nan sia, thlarau lam nan pa, nu le pa an si ṭul. U le nau tla ko maw? Cun ah tu tla cu small group kan tuah i small group sungah thu kan rel khawm tikah kan nun dan te hi vek vek si ti kan hlawm i kan Pathian thu kan sim awk tikah cumi hin tampi ṭhansonak thiam cin te ti kan phan rero zong si. Disciple na si maw? Timi kha lo sut mi si. Are you a disciple or no? Ṭulmi na nei maw? Lo zirh thei ṭul maw? Na nunnak nitin te ṭhang rero kan thih tiang ṭhang ding na zumtu ko. Cun ah cun ṭulmi na nei maw? Zirhtu na nei. Paul in ka fapa ti thu simmi si maw? Cuvek cekci nan thlen. Kei tla tawk ah Mirang pastor pa, keimah sin cawk ka do, keimah expand rori siapa kan tong aw ning ka ti. Kan kawhhran thu cuvek si, kan umdan cuvek si, ti ka sim, innsungsang tein ka sut. Cun cun ah kawhhran pastor pawl thawn kan tong awk, hi vek, hi vek harsatnak kan nei, hi vek kan dinhmun tiah. Bawmnak voi tampi ka dil. Online ah ca ka siar i, an thusimmi ka ngai tu nain Thlarau Thianghlim in zirh lawng si lo, Pathian in minung hmang in a zirh si. Cun ah cun nangmah kha ṭulmi nei ding tu sun ah Pathian thu in zirh si. Be a disciple. Mi pitling rinsan tlak na si theinak le zohman a palh thei lo kan um lo. Martin Luther in Pope a rak donak bik i pakhat telmi cu a palh thei lo ti ruangmi kha duh lomi si. Pastor telin ka ram chairman, secretary, upa, nubu, mino kan zate kan palh thei. Cumi lakah na palh a si ti in sim theitu ding kha kan ṭul ṭheh si. Amen. Amen. A har zet nan, nan duh si le nan ṭhang ding. That's your choice. Nan mah si lo lo. Pahnihnak kai tawk ah dungthluntu kan si rualrual in kanmah midang zirhtu ding kan si. Theihpitu tampi hmai ka lo zirhmi thu tla cu midang a zirh sin theitu ding rinsan tlak pawl in a fawl. Midang va zirh sawm aw. Cun zumtu mi pitling tampi cu, kan pitlin thei lonak Laimi pawl cu midang hi disciple maker kan si nawn lo. Midang kan zirh nawn lo. Pulpit par ah hi tawk ah thu kan sim men thei, teti kan khan men thei, committee kan si men thei, thawhlawm kan pe men thei nain Jesuh Khrih in zirhmi taktak cu committee member si ding kha si lo. Mi va zirh sawmtu ding kha si. Timote ka lo zirhmi pawl kha, mi zirh sawm theitu ding nih va pe sawm aw ti. Cun ah cun midang na pek sawm lo si len, tipi thi tahṭhimnak an sim ṭheumi kha. Nangmah nun ah zo na zirh thei ding. Tuah kan church ah nubu tla care group kan ti tu hi te nan cangvai maw ka thei lo. Pa pawl tla kan tuah keu te ka lo sawm ṭheumi si. Mino pawl tu hi ziang cun kan tuah lo. Disciple making, that's a living organism, a living church timi cu kan zate midang hnenah kan neihmi midang kan pe sawm. Na pek sawm lo si le na thi deuh lo. There's no choice. Feeling lo. Ziangvek pastor, ziangvek tlawng degree kan nei kha si len. Midang hnenah nitin te na nunnak pehtlaimi na nei, na pek sawm lo si len, na zirh sawm lo si len. Cu kan i Laimi tla cu unau sungkhat tla nai niam zet kan um i kan pawlkom ah cu rawl kan ei khawm cu i, cumi caan te kha hnihsuak sainak men lawng si lo in, thlarau lam nunnak kan zirh awk, kanmah thawi nai bik ṭhin tla kha kan zirh awk kha thupi tuk. Thusia le lak sawm, thuṭha, thunung kan zirh awk ding kha tuar ko kan i. Tuah tuisun ah mi pitling na sinak, rinsan tlak, Jesuh Khrih cun lo pekmi, rinsan tlak na sinak in zarhtin voi khat na khawm kha tawk lo, billion hrang ta kha na pek tawk lo i, thla na cam ṭheu tawk lo, nangmah na nai bik Johan na zirh thei dingmi. Be a disciple maker. Amen. Wow, amen. Ti kan lo. Kan amen te gen. A ka lo sawm duh ti sun maw? Tuisun cu, kawhhran nih thusim dan lek hmang lo. Unau thurual vek ten Bible study kan hmang. Nai bik nu le pa pawl kan fate nun kan sim i, biaknak u le nau kha lakah ton awk kan tui. Leitlun ah kawhhran nung bik pawl tla cu small group nei pawl i kawhhran ah ṭhangso cak bik an si tiah an sim i. Hi tawk i, mi an sun kha ti kawhhran pathum kan rak pei. Tui, Mount Pleasant Church tla ti small group nasa ten an cang mai. Anmah midang khan zirh sawm cio. Na nu le pa nan si le, nu le pa nanmah lakah seh, nubu nan si le, nubu lakah, mino si mino lakah seh. Midang zirh sawmtu kan si lai hlan kawhhran nung tim thei lo. Voi tampi thu kan sim i ki ruat uh la. Thuthang ṭha sim timi tla i kan thluak i theimi sim si la ka maw? Na nunpimi rori kha lawng kha mi lakah na sim dingmi si. Na thluak i theimi kha kan ṭul lo. Zohman an ṭul lo. Thluak i theimi knowledge. We don't need a knowledge. We need a revelation. Information kan ṭulmi si lo. kan ṭulmi cu Revelation Pathian in a phuang suakmi, nangmah ih nunpimi rori kha hitawk na sim sawn dingmi si. Mi na sim sawn dingmi, cumi kha kan zir ding. Nangmah rori midang hnen na sim ih, khuasungah kawhhran ah rawngbawltu pawl nun tla hi, ziangahsile kawhhran sungah kan zaten Pathian kan rian ih, kan rak tongkhawm ziatin ṭhang sinsin Pathian kan rian ding ti kan tongkhawm kan rianmi si. Cumi sawn kan cu committee kha kan focus tu, group ih pungman formality kha kan focus tu, kawhhran tampi thi tu nak. Committee ṭha zet kan nei, tangka budget tampi missionary an thlah nain an local church America ram ah thi rero nak kha kanmah rori kha thawngṭha simtu kan tel lo. We got to make a disciple. Amen. Tuisun cu mino le nu kan khawm a dai. A dai koi dai lo, Pathian tun. A pahnihnak cun test. Kan zaten zumtu na si dingah a hrekkhat cu kei tuarmi vek cu tuar ah nan tuar lo ding nan ti men thei. Kei tonmi vek cu har tuk si ti ding nan um men thei ka zum ti sun ai. A ti ding nan ban kha. Kei tonmi vek tong ah cu pulpit a ding thei lo ding nan ti men thei. Kan zaten zumtu hmuah test lomi na si len, cabuai na ong lo, cabuai tuah tlak lo na si a ti sawn na ti. Test, thlemnak, hniksaknak, kan zaten zumtu hmai si aw. Hmanraw ṭha sa piak Pathian lo hman ding le an na sinsin har sinsin test lo tuah ding mi si. Kan zaten kan fiang tu. Job cu tu in zoh ding ula, Job in kha tukin a nupi, amah a taksa damnak le a neimi zate hmuahhmuah hniksaknak a ton tikah, leitlun san tentiang minung tampi mitthli tla pawl thinlung a hliamhma a bantu pawl damtertu Pathian a hman hram cang. Amah thawn kan thi ahcun a nun khal amah thawn kan nung ve ding a ti. Khrih Jesuh ih rinsan tlak ralkap na si bangtukin tuar ding na covo tuar ve aw ti. Ha. Zumtu pawl kan covo hi thluasuahnak lawng sual tuar ding ta covo kan nei ve aw. Na covo kha, ka covo cu a na tuk si nan ti pang si len. Mi zumtu nunnak kha tuan tu kan thei lo lawng a si. Cuih harsatnak kha in siatsuahtu si loin Pathian min sunlawinak le kan cah sinsinnak in ka phur a rit tuk aw, kei vek hi zohman an phur dah lo ding nan ti si len. Midang ih thuanthu nan thei lo ruang a si. Pathian a si le Paul ih thuanthu vek, Paul vek in nunnak kha thuanthu na nung duh maw lo ti si cu a duh na nung ding ka zum lo Paul kan ti. Na tawn lo baw cial co ken hmak sak sak in. Ya, ti James wa ya ti le cu. U le nau pawl, nan hnenah hniksak harsatnak a phunphun a thlen tikah mi vannei ka si tiah ruat aw. Wow. Na kiangkap ah zumtu pakhat, harsa ti phunzai rero hmu len na va vannei ti men au tiah. Nan ti thei ke aw. Zumtu vawlei tlun kan khualtlawnnak fiangte nan thei lo si len. Zumtu nun hi khatlam ah tisa ih duh lo zawng nitin te ton a si, khatlam zawng Pathian te lam malsawm sawn a si. Fiangte nan thei, nan ruat thei lo, kan thei hngilh ṭheu ih kan thlunmi Jesuh Khrih hman kha leitlun ah cross par an that si. Nang le kei cu zohman in a master, a slave, sal hi zohman a pu hna a tum sawn lo ti. Jesuh Khrih dungthluntu na si ahcun harsatnak kha na covo um ve si ti ka thei lo. Curuangah cun zumtu unau pawl kan kiangkap midang tla mawhsiat ngam, kan mawhsiat ngam lonak cu harsatnak na ton ngah hnu ahcun midang zohman tawh na khih ngam nawn lo. Ziangahtile kan tuar vek hnak men harsa te kan theih lomi an tuar ve ti kan theih sak tum. Cutikah khan khat le khat bawm aw ton ding sawn kha midang kan ṭul timi kha kan nunnak in zirhtu sawn. Tampi kan feh sile kan rei tuk ding ruah, puan tiang a mi maw? Pahnihnak ahcun harsatnak, test na tonmi kha nangmah lo siatsuahtu ding si lo, Pathian na hnenah um zia phuansuaknak ding sawn si, mi pitling na si theinak dingah. Hitawkah James ih a simmi cu, ziangahtile nan zumnak cu cubangtuk hniksaknak, harsatnak nan thlen tikah tuar theinak a ra ding a ti, tlaksamnak zianghman um lo in a ti. Mi famkim nan si theinak kha knowledge theih tampi na theih ruangah a si lo. Kawhhran upa na ṭuan ruangah a si lo. Nangmah te zohman ih theih thei lo khawp ih harsatnak na tonmi sawn kha famkim na si theinak sawn si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi sawn kha mi famkim na sinak sawn si. Theology knowledge a ṭha, tlawngkai a ṭha, committee ṭuan a ṭha, thilhlan a ṭha. Cumi hnakin famkim na si theinak na sungmur ding na thlarau a balmi kha meisa kang sungah qualify cu ṭul si. Kan zaten cumi si fiang tein a theih ṭul. A pathumnak, lead yourself first. Midang in leitlun ah thluasuahnak, kawhhran zu, kan i Khrihfa pawl in hlawhtlinnak kan hawlmi le Pathian ih rinsan tlak a timi pawl hi unau sungkhat an neih tam ruangah a si hlah ko. Degree nei tam ruang si lo, tangka nei tam ruang, pawlkom background nei tam ruang si lo. Kan nu ah kohhran thu kan sim zo i, kohhran min a thang zet nain na thi si ti. Kohhran nung tiang a min thang na thi si ti. Leitlun a minung mit hmuhnak i kohhran a nung zetmi, asinain a thi timi Pathian hmuh nuam thei. Cumi ah nangmah le nangmah kha na nundan ah khan zohṭhim tlak in nung aw ti. Nangmah sawn kha lead yourself first. Midang in na sim hlanah, midang in na mawhsiat hlanah, midang hnen ruahsan ding na neih hlanah, nangmah nunnak kha Pathian thawn na nunzin na pet hlanah fel hmai siseh timi si. Ralkap vekin a ti. Ralkap a ṭuantu cun amah hotu bawi i duhnak kha a thlun i ralkap a si lomi mi menmen cu la sungah a kal aw dah, a kal aw lo. Cuk kal aw lo. A ralkap kan si ti kan hrilh tawn ke. Tu kan CM thar i thusimmi tawite na nganmi ka si rih. Zing ka hung tho cu CM ka si ti ka theih hngilh ṭheu a ti. CM ṭuan dah lo ti pang cu voi kan nak si maw lo. Chief Minister ka si ti ka theih hngilh ṭheu a ti. Ka hung ruat sak ai, amah tuan kia Chief Minister ka rak si si maw ka ti. Kan i zumtu ah ralkap si kan hngilh ṭheu tiah. Ralkap maw kan si, Jesuh Khrih in ralkap maw kan si kan i. Leitlun ralkap cu ral an ruah, ral kan kap tinak si maw? Ralkap thawn pepa, ralkap training hi nan zaten kai thluh ke cu ka lo duhsak si nan, a hrat ahcun kum le upa zo si tiah, hi tawk strong ka training tuah si. Training kai thluh si. Israel pawl an timi cu mipa maw cu training hi, ralkap training hi, ralkap nih keng kai thluh in kum ziangmaw zat tal, ralkap kum 3 tal ṭuan sila, Bible tlawng kum 2 tal lut thluh ai sila ṭha an ti an ti. Zo simi ti ka thei. Ralkap pawl cu mah thu te um thei si lo. Go is go. Feh ti le feh, ding ti le ding, to ti le to si. Ralkap pawl khin ah ral a um ka nan paih maw, va kap ning law, zo pawl a paih kha. Nan tiah ralkap pawl nan ti dah lo. Jadi ke pa khin ah ral a um ka nan paih maw, tu sa cho lu ma ra ma. Zo man ralkap thei dah lo. Ralkap timi cu feeling par kan nung lo. Ralkap ka rak ṭuan dah ti ka ti ka thei. Go, you sleep, it awla, tho awla, feh aw timi lawng. Commander kan nei. Bawi Jesuh hnenah mi pakhat pa ra, Bawipa ka rak tikah Jesuh hnenah kan ka fapa dam lo ti tikah, nan rak ra ding hnenah, na rak ṭul lo, kei cu, kei inn ah na rak nak tlak si lo, kei cu ka tlunah bawi um a ti. Ka bawi um ve, kei khal in ka hnuai minung um ve. Ding aw, to aw ka ti le, tuah ka ti men tuah si. Ralkap nun ka nei ding a si. Cu tu nau pawl tawk lo sa ding cu. Voi tam tuk ka simi. Khansa chet feeling par nan nung sile na hak a te nan si tinak si. Thlarau lam ah cun. Naute ciap ve diaper thawi vak rero ding nan si tinak. Cawhnawi vak rero ding nan si. Khansa chet timi cu kanmah feeling, kan khansa chet, kan phurnak par na harok sung pawl cu ziang khuilam na feh thei nawn lo. Naute khi zoh ning ko tiang thawh ve ten an duhmi na pek lo le an ṭap ding i an duh na pek le an lung awi ding. Ralkap cu discipline. Spiritual discipline voi tampi kan theih sual ṭheu mi zumtu pawl in. Rundamnak kan conak cu a lak si, Pathian in zaangfahnak a lak si, kanmah i tuahnak tel lo, zaangfahnak rundamnak in kan i cu zumnak in rundam kan si. Rundam zo kan sinak kha kanmah kha daithlang i um thei kan si nawn lo i, daithlang lo i um thei kan sinak sawn si zalennak kan neih kha in luatnak sawn cu Pathian i tuahter in duhmi hmuah ṭuansuak thei dingin a luatmi kan sinak sawn si. Rundamnak a lak in rundam tiah. Fiangte ralkap nun kha kan zaten ralkap hi zat um khawm cun Pathian a tuah duhmi hmuahhmuah Pathian a tuah thei lomi ziang um lo. Kan nunnak ah bulpak pakhat cio nunnak. Hi tawk ah a simi lakah midang thu hi midang kha midang ruangah cutin lungawi ti lo la cu lo le, na hlawhtling thei lo ding ti ve kha pakhat te man lo nan lo. Nangmah nunnak kha si ding. Cun pahnihnak a simi cu nangmah na kaihhruai awknak na ralkap vek rori nangmah kha nung aw. A pahnihnak cun tlanzuamnak ah ti, tlanzuamnak i a sung i a teltu in dan a thlun duh lo ahcun, tlanzuamnak ah a teltu ve discipline, spiritual discipline timi a ran tel zuk sala dum zet nan, Kohhran sungah, Kohhran upa ta cu, rawngbawltu ding cu kan ca cu requirement kan tuah cu training, a must train, a train ten timi cu. Training hi kan ṭul tukmi cu Kohhran sung khalah training kai in kan nitin ah tlanzuamnak ziangtin ka tlan ding, ka Christian nun ah ziang vek si timi tlanzuamnak cu ziangtin ah colh men theih si lo. Dung le hoi man theih lo tlan cu. Tlan lai vang na dung le na hoi si lai lo tlan san thlu ding. Paul khan amah rori ka tlanzuamnak ka thei tawk ka tlan si ti. Thih le nun karlak in. Cuti rori tlan ve mi si Paul khan amah in tlanzuamnak dung men. Nangmah kha a si. Midang a si lo, na tlan zong na tlan, midang kha na tlan, midang kha na tlan ve ding. Nangmah na tlan zong na fel tein na tlan ding kha Pathian in sak a si. Voi tampi kan nunnak ah kan thuantu kan zoh si len. Ka sim zo ve, mawhsiat ding kan nei ṭheu. Midang kan mawhsiat, kan pupa, kannih cu ka pa san lai in cuvek thil an ti sual ruangah a si ti ve. Culole kawhhran ah, kannih kawhhran cu cuvek si ti ve. Nu le pa, u le nau, nupi pasal vek tla. Hrekkhat tla pacang pawl an sim cio. Kei nupi vek cu nei awla ca kawhhran upa ṭuan thei ka si lo an ti ṭheu maw? Culole nupi nu hrekkhat in, kei vek cu kan pa vek lo cu nei awla cu thlacam ka nu bu thlacam ah suah ngaihnak um lo ai. Innsang ah ka tuar lo an ti. Excuse um lo, zumtu Thlarau Thianghlim na sung na zohman a pum aw ding nawn leitlun ah. Pathian zumtu na si cun nangmah na tu vek cekci na at ding a si. Na hmuan tlangpai thlai si tu mi na at ngam lo. Kawhhran san ah cun Israel san lai cun Kawhhran pupa i an thlaici tuhmi theirah grape thur an ei ruangah an tesinfa san li tiang an ha ka zater ding a ti. Asinan tu san ah cun amai a ha, amai grape a eimi vek rori kha a ha za ding si. A eitu ha za ding, zo ha man si. Na tuhmi ve cekci na at ding. Na ṭuan khung a ṭuantu, lo thlotu in rawl khawm caan a thlen tikah rawl thar ngahtu ding hmasa bik a si. Nan i hmu tuk maw? Kan zaten nitin te na tuahmi kha thlaici na tuhmi si. Na khuaruahnak in na ruahmi, na thinlung duhnak in seh, na tuahmi kha nangmah te thlaici na tuhmi si. Zo i tuhmi man na at lo ding, nangmah i tuhmi cekci na at ding si. Kan i kawhhran khal in kan zate a bur khawm thlaici kan tuhmi cekci kan at ding si. Cun hrekkhat cu thlacam tla khi dil kan taima le ṭha ko, thlacam tla ṭha ko. Ka sim ṭheu ka lai lamah vainim a cing ringringtu pawl in vainim an ei pai nawn lo i, Pastor pa, thla in cam sak aw, kan lo ramah buh ei kan duh thlang ti a si, nanmah i cin vainim thotho a si. Ziangtin an ro ramah fangcang a rah dah lo ding. An tuhmi vainim ci cekci kha kum tinten ei ding a si. Nangmah nunnak kha zumtu nau pawl tuihsun ah lo cah ding a si. Nangmah nunnak na duh lomi um si len, ka thlaici tuhmi ziang ka thleng ṭul timi kha na ruah ṭul. A lo sim theitu ding a hawl aw. Ka thlaici tuhmi ka um dan, ka khuaruah dan, ka ṭongkam dan, ka tikcu hman dan le ka tangka hman dan, ka tangka lak dan, ka pehtlai dan hi ka thleng awk ṭulmi, ka thlaici tuhmi hi thleng ṭulmi ziang a si, i bawm ning aw, ka thei aw thei lo na ti tikah mi nan lo bawm thei si. Pathian in milai kan ṭulmi in pek lomi um lo, kanmah in kan hmang duh lo, kan hman ruang a si. Kan ram ah kawhhran upa, nubu, mino hruaitu tampi kan mi. Kan nunnak danglamnak nei cuang lo kum 10, kum 20 pastor kawhhran upa ṭuan tla kan ti tiang ṭhangso ding kan si. Na tuhmi cekci na at ding a ti Bible. Timothy hnenah ca a tami cu, midang ṭhalo pawl mah ka phang lo. Leitlun misual tampi an ding, na thi tiang misual an ding. Nangmah na tuhmi sawn kha fimkhur aw. Na tuhmi cekci lawng kha na at ding si. Nangmah le nangmah bum aw hlah si. Zokhal Pathian an nek cawk thei lo. Milai cun an tuhmi vek cekci in an khawm ding. Galatians sungah maw? Tisa duhnak in a tuhtu cun tisa a khawm ding, thlarau duhnak i a tuhtu cun kumkhua nunnak a khawm ding si. Piangthar kan si ruangah voi tampi cu kan tuah dan kan thleng duh lo nain Pathian thluasuah cu kan duh zik ṭheu. Piangthar tam tuk ruang, piangthar ruang kan duh, tu ah, ziang vek kha si kan tuhmi cekci kan ngai. Tahṭhimnak kan sim ṭheu i ei le in thu khal ah si la. Piangthar na si kha si len ziang tuk rawl ul kho lo la. Thla khat sung rawl ul, ni 40 rawl ul lo la. Cuve ṭheh ve ten, voksa, tuiṭu tla ne cu voksa ne cun na thi mai ding, na tuiṭu kai thotho ding. Cuve cu fiang si. Ziang a ci na ciang piangthar na si kha len. Innsang pin va dawk awla ni 40 sung rawl lo ul hnuah na thi thotho ding, na ke kiak um na thi ding. Piangthar kan sinak leitlun ah nature, tabawa, the law of nature kha a thleng cuang lo Pathian a ret ding mi si. Cungah nitin fimthiam te kan nun ding kha Pathian zirh sawn a si. Na khuaruahnak ah, as a man thinks, so is he. Cun ah cun thlaici na tuhmi kha ziang a si. A lo bawm theitu kha tuihsun ah America ram dollar tampi nan ṭulmi hna kan ti. Hi tawk zumtu tuihsun ka lo ca ding cu. Dollar tampi na ṭuan nan lawmman kai ding ti sila cu, lawmman tuan nai pakhat fang kha kan lo kai ding ti sila cu. Wow. Okay, ziang ka tuah ṭul ding nan ti kan tuah ṭul ding. Kan duh ding sawn cu ziang ka thleng ṭul mi ti kan thei awk ding hi tangka tampi lei tlak sawn. Cun tangka lei ṭul lo Pathian lak in thleng si. Kan nunnak ah ziang ka thleng awk ṭul mi, nikhat hnu nikhat ka mizia, ka umdan, ka cangvai dan hi ka thleng awk ding ziang a si timi kha kan zir thei ding kha Pathian ih in zir duh mi si. Cun hi tawkah Paul a simi ka lo zirhmi pawl hi, hiti ka simmi pawl hi rak ruat thla aw, ziangahtile Bawipa in ka simmi pawl theihtheinak a lo pe ding a ti. Ruahnak hi kan i lai bal thuruah kan paih lo. Tampi cu thuruah kan paih lo. Mi ruah ciami kha kan sim men, culole ruat lo in khi kan duhduh kan ṭong men ṭheu ka tampi cu. A ruah thuruah hi ṭha tein tik nangmah rori in Bible tawh a simmi ka lo zirhmi pawl a dik rori si tiah khua ruat aw. Cutikah khua ruattu pawl lawng Pathian in thluasuah pek a si. Ti lo a simi cu maw zo lo. Bawipa in ka simi pawl theihtheinak a lo pe ding a ti, fimnak a lo pe ding tinak kha lam zawng kan sim si. Cun thla kan cam tlai bawi tampi Pathian kan duhmi sim lawng si lo. Thla kan cam Pathian thawn khua ruat tlang dingmi kha ti maw? Na ruahnak maw kha Pathian thawn khua na ruat tlang ding kha ti. Cun ka lo cah duhmi cu Laitlang hla kan sami a pawl Pathian, mi farah pawl Pathian ti. Pathian mi aa hmang lo ti ka lo sim ding ti su. Mi aa pawl kha fimnak a pek i hman mi si. An at cawk cu ka hmang lo maw? Atnak in Pathian cang lo, fimnak Pathian si ti fiang te ka lo sim duh si. Mi aa tete mi leitlun mi aa tete kha a ko nain fimnak a pek i cutikah mangbangza leitlun mi fim pawl hmanh mangbangza le pek tu an si. Atnak i nung ding kan si lo kan i pawl. Pathian fate pawl cu leitlun mi pawl hmanh thuṭhentu ding kan si. Mangbangza leitlun mi pawl pa tiah thuṭhentu ding kan si tikah fimnak i a khatmi Pathian fimnak lam pawl Pathian. Amen. Cun ṭha tein to ciamciam thu kan ruat. Kan to khawm tikah Falam mi pawl dah social reformation kan tuah ṭul ka timi cu kan to khawm kan mino pawl dah ka topi ṭheu ti pastor ka ṭuan lai. Kan rel khawm i thupi hlapi man kan rel pei lo. Pathian thu simsim lo. Pathian thu kan rel khale ei lawknak kan fangfang kan rel ṭheu si ṭheu. Cun cun kan ṭul zetmi cu kan to khawm tiah thu ṭha Pathian thu sawn kha kan rel khawm i kan rel khawm, kan rel khawm i kan ruat tlang, kan ruat tlang, kan ruat tlang. Himi cekci Bible sing Pathian thu si ti sawn kha kan hlawm awk ding sawn kha kan zir ṭul mi si. Nangmah te rori na ruah suak ding kha na nunnak na tuahmi na caan hman dan midang na pehtlai mi hmuahhmuah confidence in God Pathian ah giat zet na nunnak kha khauh zet na nun theinak kha nangmah te ruat aw kan ruat ṭul mi si. Paruknak ah cun ziang sim ti le cu. Hi tawkah Jesuh Khrih thuthangṭha ka phuanmi sungin a um vekin David tesinfa thihnak ihsin thawhter sal i Jesuh Khrih kha hngilh hlah. Kan nunnak ah kan hngilh ṭheumi cu, kan khuaruahnak a khat ṭheumi cu hi leitlun mi kan innhnen pawl fathaupi ka zuk tikah leitlun mi ka tinak men si maw? Kan khuaruahnak a khatmi cekci kha na nunnak lo ukmi si. Na thinlung ah Jesuh Khrih na theihngilh lo, Pathian na theihngilh lo sung paoh cu zohman na rel si thei lo ding. Pathian na theih ringring sungah sual zianghman na tuah thei nawn lo ding. Nan zum maw? Kan theihngilh ruangah sualnak kan tuah ṭheu. Nan nauhak lai arti nan ruk kha a neitu pa i thei hmuah, a neitu te hmuah nan ru dah maw? A hmu lo lawng nan ru ṭheu si lo tiah. Zongte pawl tla kan kuat ret lawng e, arti, tapi arti nan ruk ṭheu, a hmu lo sin ruk ṭheu. Zohman in a neitu pa i hmuah thil sual an tuah lo. Ruk an ru dah. Ka sim duh san si le, Pathian Jesuh Khrih na theihngilh lo sungah cun, na khuaruahnak sungah Jesuh Khrih na cing na mang ring Pathian hmaiah zianghman sual na tuah thei lo ding. Nunau hmuahhmuah na zoh si le na fanu vekin, mipa hmuahhmuah na tapa vekin, thil hmuahhmuah ziangkim Pathian kut sungah um ti na hmuh si le, mi kha ṭihnak na nei nawn lo ding, mi dum mi rang an si le, mi lian mi farah an si le, Pathian i tuahmi, man bang rem Pathian tuahmi na hmuh tikah, nangmah le nangmah kha a ṭul lo pi tiang i tangdor luan i a si lo tiang mah le mah namthlaknak sikdat ciah dang kha na um cawng lo ding. Na neihmi par na ngan nawn lo ding, Pathian na theih sung paoh cu Pathian i duhdawtmi, amah Fapa Jesuh Khrih a tlenmi, a duhdawt, a ngaihsak tukmi ka si ti fiang tein na theih sung paoh ahcun na nunnak mental illness timi kha um thei lo mi si. Thinlung buainak na nunnak kha um thei lo mi Jesuh Khrih na theih sung paoh ahcun cuticun na nunnak lam na hruaitu sawn. Tuisun ah zumtu nau pawl kan zate kan ruah khawm ding cu, nitin te kan nunnak America ram ah voi tam tuk kan sim zong si. Nitin te na thawh tikah tuisun hin ziang hrang ka nung ding ti fiang te na fiang ding ti. Pathian hrangah maw ka nung, leitlun minung hrangah, keimah hrang ka nung maw? caan ih Pathian ih pekmi hi zianghman kan ka hmang ding. Midang rian, Pathian rian ih midang hrangah na nung maw timi kha Pathian thu in tuihsun in sut a si. Timote hnenah Paul in ca a kuat tikah, Thuthangṭha ka phuan ruangah harsatnak ka tuar ih misual bangin thir cikcin khih ka tong. Sikhalsehla, Pathian thu cu thir cikcin in khih theih a si lo. Zumtu kanmah zumtu tampi Pathian kan biak tikah kanmah ih thluasuah donnak Pathian kan bia ṭheu. Kawhhran ah kan umnak kawhhran in kanmah lungawitertu ding kan ruat ṭheu. Pathian kan biak hi kanmah lungawiter dingah Pathian kan biakmi si lo. Pathian a hrangah kan nung sawnmi si. Amen. Biakinn ah kan rat lawng a si lo, paisa lawng a si lo, kan upa pawl lawng a si lo, kan zaten Pathian nung a biatu kan si. Amah riantu kan si. Amah hrangah kan nung ih amah thangṭhattu dingah, amah hmin sunlawitu dingah kan tuahmi hmuah kan caan ih ka paih le paih lo thu nei nawn lo. Khual tlawn ta riak ka cun khual tlawn a paih tuk ih ti ṭheu a paih tuk. Ka paih sawn ngai, hitawk um ka paih sawn maw? Hitawk um hi a nuam bik ka hrangah. Khuasung um hi nuam bik. Nanmah thawi um tlang le titi nuam rel le tlang e, hitawk ih um hi tluk ih ka hrangah nuam um lo. Sinain ka paih le paih lo kha ka ruat a lo. Pathian a ṭul a ṭul lo timi lawng si. A caan caan cu i mu kho lo. A caan cu rawl eimi kha a thleng awk tiah pum vek a nuam. Khual tlawn tla cu tisa sin paih lo caan tampi um maw? Nanmah kan si ding, na paih lo caan tampi um. Na nun kha keimah hrangah a si nawn lo, ka nun kha keimah hrangah a si nawn lo, Bawipa hrang sawn a si. Ziangah thil ṭha midang hrangah, Bawipa rian in midang hrang kan tuah ding. Paul in amah nunnak hi Paul Timote hnenah a simmi si. Timote, Pathian na rian tikah zoh hnik aw, ka lo cah ta dingmi cu, ka nun sungah Pathian ka rian ruangah keimah thir cikcin in in khit ih, in puah, in vel, in thawi, harsatnak ka tuarmi hi zoh hnik aw. Nangmah hrangah na nung nawn lo, Pathian hrangah na nung ih, mi in leitlun ah harsatnak lo pek lo, pek lo, buai nawn lo. An lo, midang in leitlun ih ziang an lo pek ding a buai lo. Khrih hrangah na nung maw ti lawng ka lo cah ta dingmi si. Keimah nunnak hi zoh awla, Khrih Pathian ka rian ih, harsatnak ka tong ih, midang hrangah ka nung ih, midang in Thuthang ṭha an thei, rundam a si theinak le ka nunnak ka pekmi si tiah amah ih pek ti simmi si. Cun unau pawl, kan ram ah Khrihfa tampi kan si. Kan doctrine ṭhat le ṭhat lo cu kan zuam aw ṭheu. Kan kawhhran minung tam le tam lo kan zuam aw ṭheu. Kan thawhlawm tam le tam kan zuam aw ṭheu. Sihmanhsehla Khrih hrangah a nungtu taktak kan si ding kha Pathian in Timote hnenah a cah ve, tuihsun ah Pathian in cah ve si. Na nunnak kha Jesuh Khrih hrangah a si maw? Nitin nan thawh tikah, Bawipa, tuihsun ka nun hi zo hrangah i hmang duh? Thlacamnak in maw, peknak in maw, tuahnak in maw, ka theimi, ka neihmi, ka tuah theimi ziangha Bawipa na hrangah a si tiah thla kan cam ding kha Pathian in in forhfial duh a si. Zumtu tampi kanmah hrangah phunzai ding kan si nawn lo. Paul hin amah ih tuarnak ruangah phunzaimi si lo. Ka ṭahnak bik ka thin a tertu bik cu a ti. Nunau nau hrin vek hi ka ṭahnak, ka ṭap hrih lai ding si, Galatian pawl a ti. Khrih Jesuh an sungah a suah lo ruang khan. Khrih Jesuh nan sungah a suah theinak le a suah lai hlan lo, nunau nau hrin vek ka ṭap hrih ding a si ti. Midang nunnak Khrih Jesuh an neih theinak dingah a nunnak a ṭap ih, a na tuar ih, a ra tuar ih, cutluk in leitlun a nunnak hi a manmi si. Kanmah hrangah ka taksa dam le dam lo a buai nawn lo. Mi in duh le duh lo a buai lo. Sangka mi in on sa lo lo, a fehnak onnak kip ah a feh. With season or without season. A caan remcang, remcang lo, thawngṭha ka sim ding si. Tulai san media tla ṭha tuk, tu na thaw. Nan unau hnenah text message nan kuat ih Pathian thu nan sim thei. Kan i media training sun tla kan zaten pakhat cio text kan kuat pei kan ti, mino pawl in text pakhat cio kan kuat thluh. Minung training kan pek ding. Online media khan rawngbawlnak nan thei, ramsung unau hman thuthang ṭha nan sim thei. Kanmah le pehtlaihmi cio, lamzin sangka onmi cio Pathian thuthang ṭha kan sim thei thluhmi si. Amen. Bawipa, kan in. Cuih tlunah Pathian thuthang ṭha sim kan ti ah, Pathian rian kan ti, kan i cu pulpit par ih sim le Bible cang reference tampi pek lawng kha si lo ko. Mi an sim sak ah, Mount Pleasant Church ah kan va feh lila si, kan fehnak ah ziang an tuah ti le. Ni khat ah inn pali kan sak an ti. Mino tampi nu le pa tla an tel ih cumi cu volunteer service an tuah, inn kha, anmah lakah inn sak thiam an, cumi pawl in inn ah a friend pawl a ret cia cun motor rak phur ih mino tete, nauhak tete tuah hi David tiah tla an tel. Cumi cun pa le nu le pa thawn an rai volunteer hna ṭuan ih cumi thing an khen, an khen, an khen ih inn sak ding, ek inn hrangah, sangkate hrangah, phar hrangah, zun inn hrangah ti an khen thluhmi kha ready made kha an motor nan phur farah kha an kuatmi si. An rawngbawlnak ka zoh tikah, wow! Dungthluntu pawl san lai kawhhran rori ka mitthlam ah a lang. Inn pakhat kan va feh tikah Mount Pleasant Church khi inn tumpi kan biakinn nakin a tum sawn ding. Storage a um i thilri thuamhnaw tampi in ret i ei ding tampi in ret cu pawl kha zarhtin ni, nitin te Farah zonzai pawl an ra lak ṭheu mi si an ti. Kha pawl kha an neih tam tuk ruangah a si lo. Anmah church khan budget an nei, welfare hrangah, cuihsin, pe thei donation rak pek mi hmuahhmuah kha an zem sawng i 55,000 pound rawl kan zem an ti kan um nai te. Pawng 55,000 rawl Farah hrang an zem. Minung a ting ziat cin cuman an ei an ti cu. Tu Kawlram ah tla rawl project kan nei ding an ti rawl zonnak kha. Kan tuna pawl tuihsun an kan i tuihsun a khawm pawl mino pawl le tam sawn cu um lo. Kanmah sawn i feh suak i thang ṭha sim ding kan si lo. Kan to hmun ah rawl in cawm lo timi tla cu phunzai thei ding zo kan maw. Keimah rawl ka feh suak ding ziat in Bawipa ka rian ve ding. Keimah hi Kawhhran upa hnenah, pastor hnenah, kei te ziangtin Pathian in i hmang duh ti ke kan kalsuak ding ka lo sawm. A nungmi Kawhhran thluasuah dun nan duh si le, Pathian in rinsan tlak ralkap ṭha na si duh si ahcun, Bawipa hrangah hmang aw. Thluasuah Pathian in na dil rero hmanh a ṭul nawn lo, Pathian in a lo mah, amah tumtah hrang a nung si len, a nan sung sin thluasuah tampi lawng suak ding. Pathian in pe thei lo ding tiah, thluasuah in pek lo ding kan phang ṭheu, kan sampi ka ngah lo pang ti kan phang ṭheu tiah. Pathian cun pasarihnak cun aa thlak thu ei lo na va tel lo. Nan rak tawh, au le aw te ka tel mi. Kawlram ah ziang an tuah ti le, Kawlram ka tlun lai ah ziang an tuah ti le. Pastor pawl le mah nan thu i caan suai. Himi au le aw timi hi vek caan pawl cu ca siar nawn lo ding, ca siar sak lo ding, lei sak lo ding caan le mah nan thu i. SBO la khan, rawl einak ka pa in tuah sak i. Pastor pawl cu voi pakhat kan to khawm i. Anmah kha ka timi si ko. Sazul ten keimah le hla thun mi si ti. Kha vek khan nan tuah ding si lo. Sa tu ngai kan ti aw rero. Pastor pawl in aa thlak ei lo nak kan i kan tel ding si lo. Zumtu pawl kha vek kan tel ding si lo. Minung tampi in ca ngan hai sia, ca ṭha sia hai sia. Cumi lawng kha kan i tha kan pe ding si. Ca ngan a dik le dik lo kan i kan buai ding si lo. Aa thlak ei lo nak kan ram ah tu tampi zong na thu ei lo nak kanmah cu thlarau mi zet vekin kan um i ṭongkam khat te khi kan her kual i cutin a si ding, khatin a si ding e ti. Peter in Bawi su tin su hi boro ti Peter in su ra vok lai kha ziang nga tam bik pei nga ta pum nga hra si ke ti ve. Cumi kha le nga ta pum awk kha le nga hra um kha le ani lungbok kai bual lam um cu nga ta pum tam bik ko lian ti ding si lo maw? Lungbok cu nga ta pum tam cu. La va kei tiang i lai ko lam um nan si le run tiang ka vak tiang kap si le nga hra tam ding nan ti men ding si na nga tam nak si. Nan ruahnak men si kha ni. Kha ve kha kan i siang. A thlak el a bok tel la. Kha pawl khan zumtu pawl nunnak a tuah ṭha lo i a ti cau sinsin a ti. Khua dawn ṭhen ṭhen a suak men. Thlarau lam ziang ṭhen ṭhen ngam lo. Cun Pathian thu ta si kan i, i tuah kan dik lo cah ṭhen. Na nunnak a ṭhathnem lo ding si ahcun ṭong duh lo. Midang nunnak a tuah ṭha lo ding si ahcun ṭhathnemnak um lo mi ṭongkam ah kanmah kan thei cuang ti le a men ka tel ding si lo. A thlak el lo nak email an ngan hle, a thlak el lo nak kan tam kan ram pawl. Zumnak ah midang nunnak a tuahtu, duhdawtnak a tipungtu, ṭhansonak a tipungtu, ṭhatnak a suahtu lawng kha kan kai suak ding si. Pathian cu zirmi cina cu hi tawk lakah in a bik takin hi nu, hi te ni. Kemes le Felix a si, ziang an tuah ti le cu, ani cu thawhsalnak, kan thawhsal zo si, thawhsalnak um nawn lo ding ti an si cu, cu mi hrekkhat an rak zum cu. Thlarau mi tir ngai ngai ve kawhhran sungah an au an khuang i, cumi zum lo tu maw, cumi sual ve kan hmu. Hi te pahnih. Rei lo te an tawk men ding. Kawhhran sung hrimhrim ah, kanmah kawhhran sungah cuvek tiang tu tiang kan nei dah lo. Hmailam kha khualak leng kha si lo. Zumnak thu ṭongkam fang vek va el awknak, zo a dik sawn timi el awknak va tel hna lo, lo ca ding. A thlak el awknak kha sakhuami ti aw tir pawl in Kanmah kan ṭha cuang, ani an ṭha lo cuang te minam thla nan hmannak men si. Zo nunnak ah tuah ṭha cuang lo kha vek an tel ding si lo maw? Na Paul i tawk ah himi te nen a cah tan. Himi an a kawhhran sungah um rori ruang ami a cah tan si maw? I tawk ah ṭongfang men par i thu el awknak rel lo tu bang cu bang thlang aw ti. Pathian hmaika nan milai pawl ralrinnak pe awla an hngilh lonak dingah sim cingcing aw. Cubak thu el awknak in zianghman ṭhathnemnak a suahpi lo ti a ngaitu pawl a siatsuah sawn. Kan ram ah zoh ning uhla, ṭongkam le doctrine milai tuah cawmi milai leh dan an hmannak ruang minung tampi huat awknak tiang thlen tluk khi pawl khi Pathian hmanrua an si lo ti tiang ding ko caan. Lengnu la ka lo sim ṭha ve tawk ah, kawhhran sungah zo vek an rai thuthang ṭha an sim kha len. Ka um, ka um lo le. Ṭhenṭheknak, huatawknak, unau lo huattirtu Pathian an ra an si lo. An kai suakmi kha. Cun la kan ram ah evangelist tampi tla training pek an ṭulmi ziang si len. Evangelist pakhat in hitawk kawhhran an ra si len. Hitawk kawhhran in admin thu kha an in ziang an rel ding a ni. Pathian thu thazaang peknak lawng kha sim ding mi si. Controversial theih feng lomi doctrine pawl kha thu thei ngaingai ve, Bible tlung hman kai dah lo le khi na, a siang Bible hman, Mirang version thiam hman siar thiam lo, Greek, Hebrew, original language thei fawn lo. Thlarau mi zet vek i mi nak i thei cuang vek i local church mu cawk buaitu pawl kha thlarau mi si dah lo ka vek thei mi a. Religious sakhua mi, sakhua a cih pen nen nen pawl. Thlarau mi taktak cun an thlennak kip ah kawhhran pawl pumkhat sinak, duhdawtnak tipungtu, kawhhran ah rawngbawltu ṭha a hringsuaktu ding thuthang ṭha lawng an lo sim ding. Fiangtein kan theih ṭul. Kanmah kan nun thu kan sim tik khal si le, mi thu kan ngai tik khal si le, fiangtein fimkhur ding si. A thlak e lawngnak, keimah ka thei cuang, keimah kan dik cuang tinak siseh, midang nam thlaknak hrim kha kan kawhhran ah khuitawk hlah, nanmah nunnak kha, kha vek pawl kha kan tel ṭul ding si lo. Cun ah himi dungthluntu pawl san ah an rak um zomi si. Hitawk kha cang tulung ah a thlak za zianghman thei cu zo i thu el awknak hi hrial aw. Cubangtuk el awknak cun tawknak a suahter i na theimi si. Zianghman thei cu ca, la hrak a palai mi pawl te. Nenganzi thu an sim sile, nenganzi cabu pakhat hman siar dah lo. Nenganzi tlawng le kai dah fawn lo. Nenganzi le tuah dah lo. Ram miphun ram pumpi dah lo. Anmah cu thu thei ngai ve an ngan cek cek thu an sim thu an thei ding. Ziang nenganzi thu i zir aw ti lam ding a si, zir sawn ding a si, a thei bik ve an thei no. Pathian thu sin sim ta, ka lo ca ding. Tetti nan khanak, ka fehnak hmun tampi tetti khan pawl i an simi kawhhran pawl i an ning tukmi ciang si le, kan i kawhhran a si lo maw? Pulpit par ah le mi tetti an khan mi an kawk ciamco i anmah nunnak le zianghman si fawn lo. Tetti an khan le lungawi thu sim niat lo men hai se, midang kawk a ṭul lo, midang nunnak sawh ciamco a ṭul lo an ti. Cun ah tetti khan kan on maw on lo ha ṭha ti debate tampi kawhhran tampi an tuah si. Pathian thu tetti nan khan tikah Pathian zia cu a hrangah a ṭha. Midang kha sawh ṭul lo, midang ke le bawra back kick, left kick tuah ciamco ṭul lo. Nanmah Pathian ṭhatnak kha sim niat lo men ah. Zia cu na Pathian na hrangah a ṭha ti kha. Cun mi kawhhran hrimhrim tetti nan khan tikah cumi nan tuah lo, nan hmuan, nan hmuan nan phiat lo ti vek kha mi an min sim sim si va rel hlah. Baptist tradition kha lo ca ta ding. Southern Baptist lai. Hitawk kawhhran member kan si ziang tik hmanah hitawk ah ziang kan tuah ziang tin kawhhran upa kan si lo ti ve. An in kam kha cipcap an ti ding si lo. Kan tradition, Bible thu kan siseh kan ngan i local church, local church lawng thu rel ding timi si. The autonomous of local church timi si. Cun ah cun kha vek kha fim zet thei vek kan timi thei cu ca lo i thei vek um pawl kha dungthluntu Paul san lai ah, Timothy Paul san lai ah an rak um ciami si kha vek kha. Kha vek minung an um tikah khan Amen. Nang cu Pathian Thlarau in thluasuah lo, thla cam sabal. Kha vek kha buai ding si lo maw? Ṭongkam a porhlawmi lo ca kan in khan. Bloody mouth. Mi lakah ṭongkam el awknak, mi lakah nan ṭong tikah Pathian thangṭhatnak na ṭongkam na hman duh si le, a bik le pulpit par thusimtu ding hrim tla cu ṭongsia ṭong ṭha lo le ṭongkam el awknak lakah va tel ding kan si lo, kan i pawl. Kan ṭongkam pakhat ihsin thluasuahnak le Pathian thluasuah lo pe seh ti vek kan va sim ṭheu tiah. Kan kaa lala mi kan rel sia cu thu hman lo lawk men si. Na kaa sia na ṭongmi kha thil cia a nei nawn lo tinak si. Pathian thluasuahnak ah na hmang duh si le, na kaa kha thluasuahnak lawng suak seh. Na kaa pakhat in a balmi le a thianghlimmi suak tlang thei lo, a thlummi le a thami suak tlang thei lo. Cun cu Bible simmi si. Na kaa pakhat in minung pakhat cu na camsiat i pakhat cu thluasuah na pek si le, thuhman lo lawk men si. Pathian na thangṭhat kha Pathian cohlan tlak si lo. Kan kaa fimkhur ding ti. Kan theih lomi si le ṭong lo men ding si lo maw? Ka thei lo le ka thei lo ti kha ningzah ding si la. A hek kha cu thu muahmuah thei thu an tum i ti. India ram ah kan um lai khi kala pawl, kala zaten si lo maw? Kala pawl kha thleidannak ka nei ka chim si lo. Voikhat cu sizungpi ah ka va feh. Cumi, cutawk zung kha, cumi tuahnak khuitawk si ti, ka sut i palik senthum si cu mah sangka khil. Kitawk va lut a khitin va kawi lai. Ka vung lut i zianghman a si lo cu e. Emergency room ah ka vung lut i si lo ti, ka vung lut i. Ziang ti si, simmi cu a si lo pi ti. English no problem a ti cu. English no problem, English no problem. English no problem, problem, problem la ka lo sut mi si lo, khuitawk ha si ka lo sut si ti. Ani English no problem a timi kha. English ka thiam ko a tinak si lo, English ka thei lo tinak sawn si cu. English no problem. Kalaram a buai tlanak pakhat cu, annih thu thei lo pin thu su le, khilam ah va feh timi in sim ṭheu. Laimi pawl hi tampi cu kanmah theihnak lamah tufang confusion kan ding. Laimi pawl kan theihnak lamah kan buai lai fang si tufang. Ramleng kan suak celcel tikah kan theihnak zianghan thudik, thuṭha, thlun tlak le rinsan tlak timi thei nawn lo ding kha kan ka kan thlada tuk tikah khualak ih thuvak tawi men khi kan zum men tampi. Indianapolis thu tla khuadang ke Laitlang khua cun Indianapolis melmang dum ha kan dum thu. Khuasia thli um khawmnak ve. Aizawl tla, nan Indianapolis cu lamlak tla zu nan thawh ti ve tla maw ti. Ka thei lo mi tla rak thei cu. Ai ze, bang bang. Ka sim ciang cawk an lau thu Indianapolis lo si mai ding. America ram ah Indiana, USA in kum khat ah tlawng ta 500 leng lo high school graduate kan nei maw Laimi pawl in. Minung 45,000 kan Indianapolis ah. Minung 500 high school graduate lakah Indianapolis ah 100 leng lo kum tite graduate an um. Indianapolis graduate pawl hi science ah nikum tla kha USA ti min nei cu scholarship ngah tiu tiang an um. Music department ah, science arts department ah, a phunphun Eli Lilly company vek scholarship tla cu national level hmanah a sang zet pawl an si. Cumi pawl tiang graduate tampi umnak hmun a si. Indianapolis Laimi pawl inn an lei cak dan pawl le an ṭhanso cak dan, motor an leimi pawl, insurance company pawl, an min au thluh rori cutluk in ka sim tikah a si maw? Kan rak theih dan si ziang. Indianapolis khuasia le umnak vek si kan ruat. Sim san si, kan ka bal thil a ṭha tampi hmuahhmuah kha a sia bik mi an mang kan dum thluh. A bik takin Falam mi pawl tla cu ka lo cah kan. Falam mi pawl an ti ṭheu mi cu hruaitu ṭha nei ding le cu nanmah nan ke nan hnuk thla cingcing soisel to le tu Falam pawl meeting kan nei. Hmaizarh kha by the way hinak kan ṭha meeting an nei ding nai 5 maw kan Falam pawl. Zohman thlunmi kan nei lo, thluntu kan nei lo. Mah mangmarau vaivak kan tam tuk cu. Ziangah kan siat si tein kan khualak ah thusia tu cu lo pawl kha kan thlun tuk ruang si. Hi pawl nan fimkhur ṭul. Kohhran hruaiawknak ah seh, khuasung vantlang lak ah seh, a mangmarau vakvak kan tuk, kha pawl maw kan tlan si. Ṭong sia, ṭong si lo. Kanmah nunnak rori kha. Cun hitawk ah ṭongval pawl hi lo cah tan mi, kohhran upa pawl tla, nubu mino seh, kohhran Pathian thangṭhat duhtu zaten, Pathian hlasaktu ding khal. Khualak ah ṭong sia, ṭong bawlhhlawh, nupa sualnak, ṭong hnihsuak sainak kha a bawlhhlawh mi hrim ziat hmang lo in lo cah ding si. Ṭong thiang lo, hnihsuak nan sai hmanah, watchman timi cu ṭongbal, Pathian ih a huat zawng nan hnihsan rero kha Pathian a hua ti. Hnihsuak nan sai hmanah hrekkhat cu minung pakhat tikha chiahnak ah ningzak mualpho ko kan tuah ih kan hnih rero Pathian a huat tukmi si. Bible a simmi cu a unau zianghman santlai lo ti cu hell ram tla ding a par tu ṭhen ding a si. Mihring hnam pakhat seh, kohhran pakhat seh, minung pakhat seh, nam thlaknak ih hnihsuak sai nan hnih rero Pathian huat tukmi si. Milai hmuahhmuah Pathian amah mi kan sersiam a si. Kan ṭongkam a thianghlimmi, kan hnailutmi kha thianghlim a ṭul. Lo le na kai sawm kha thianghlim nawn lo. Na hnailutmi hin na thinlung kha lo balter thei maw? Cun hitawk ah ziang a sim ti le, Pathian lungawitertu si aw ti. An a ṭuan zahpi lotu le Pathian thutak Thuthangṭha cu dik zetin a zirhpiaktu si dingah Pathian lungkimnak ngah dingin zuam aw ti. Pathian ih lungkimnak ngah ding hi a thupi bik number one kan zuam ding a si. Efesi sai kohhran in seh, na innsang nangmah bulpak nunnak ah nitin te na hawl dingmi cu Bawipa Pathian lo sersiamtu, lo rundamtu le na nunnak neitu, lungawitertu na si le thluasuahnak hrampi bik si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zohman a lo tuahsak thei lo. Kohhran in kan lo tuahsak thei lo. Na nupi pasal lo tuah, a lo siatsuahsak thei lo. Nangmah rori in Pathian lungawitertu na si ding thupi. Cumi ngah ding cun a hnaṭuannak ah, hmailam ah kan sim zomi, a rawngbawlnak ah a te ti um lo, a tuam ti um lo, a thuthangṭha karhsainak dingah mi pakhat Pathian ih a muihmel keng a sersiam ih a duhdawtmi nun tuahṭhatnak dingah si. Na caan kha pe aw. Kan dungkhalak kal sawm lo. Zarhkhat sungah nazi pakhat tal Pathian hrangah kohhran sungah rawngbawlnak ka tel ve ding ti ka lo sawm zo ka tia. Zarhkhat sungah nazi 5 tal. Nubu nak ah cangvaihnak, mino cangvaihnak maw, kohhran upa thlacamnak. Nan nen ta voi tampi ka lo caan kan kohhran cu. Kohhran upa pawl tla ti. Zarhkhat si lo hmanah thlakhat ah voikhat tal caan i pe uhla, nai pakhat pahnih tal kan tokhawm ding ih thla kan cam tlang ding. Nangmah le keimah bulpak in na nunnak ziang ka lo bawm thei ding. Thlarau lamah mipi tin Pathian ih rinsan tlak, miphun hrangah rinsan tlak, na tesinfa pawl kha in Kan pupa, ka nu, ka pa, cumi cu an lo ti theinak, rinsantlak nan si theinak dingah ka lo bawm duh tuk, thla ka lo campi ding, ka lo bawm thei lo hmanah thla kan cam tlang ding tiah ka lo sawm hi si. Tusun khalah mino pawl cun tui in tong ringring ṭheu, mino pawl hi tu tiangah in tong tam biktu an si. Cun tetti khannak khalah hitawk kohhran sungah mino ṭhanglianmi pawl cu kum 4 kum 5 nan cun hitawk Pathian in rinsantlak zet tu ah a sersuah zomi minung ziangzat in. Nanmah kha tuah kam sungah ka lo sawm dingmi cu kohhran upa, member, committee member nan si cu lo, siapa ka lo tong duh, thlacam tlang ding, thlacam ka duh, ziang ka ṭulnak i bawm nan ti si le caan kha cumi hrang ka duhmi si. Cun Paul in a timi cu tuah, midang hnenah sim sawng thei duh hnenah va sim sawng aw ti. Nangmah kha midang hrang rawngbawl na duh i midang pe sawngtu ding na si, Pathian in thluasuah lo pe ding. Midang ah pek sawng ding na tum dah lo si le nangmah hnenah a tawp ding ti kha kan theih ṭul. Thluasuahnak a tawpnak sawng. Hi tawk ah ziang ti le Pathian lungawinak dingah, Pathian lungawitertu thil pahnih a simi an na cuan zahpi lo tu ti. A pahnihnak cun a thuthang ṭha Pathian thutak kha, Pathian thutak thuthang ṭha kha dik zet i a sim fiang theitu ti. Pathian thuthang ṭha hi kan ram ah Bible kan siar lo tuk lo ma. Nasin Bible zir tla hi nasin kan zir kir ti ka lo sawm. Cun kan kohhran tla hi training tla kan nei mal tuk lai ka ti. A bik takin mino pawl training cun nei buat bo bik ka ti. A pahnih. Nu le pa, kohhran upa tla tu tiang training pio ti nan ti dah maw ka thei lo. Hmun dang ka fehnak hrawk ka cu training an duh taktak. Zir taktak an duh. Oh, zir an duh taktak. Ṭhan an duh taktak. Pathian thu hi na thei si le, zir ding a tam deuh deuh. Kan nunnak hi biakinn sung a khawm program zat kha kan khawm men si lo. Kan nunnak pumhlum thawn pehpar zir ding a tam tuk cun a cu hi. Kei cu kan nunnak ka ti. Training tampi a cang thei keimah duh dan kha cun hi tawk ah hin zinglam na ṭuan pawl, zanlam ah, zanlam na ṭuan pawl sun ah nikhat nitin te nai pakhat na pahnih tal in training tuah ring sa cu ka duh lam mahmah si. Keimah duh dan cun mu. Cucu thil a cang thei lo mi si. Nain zir ding hi kan zuam kir. Pathian thutak ṭawng kha nangmah rori in mi nan sim timi si lo. Presbyterian pawl, Baptist pawl, cumi Ephesian ti ti si lo. Nangmah rori in na hawl suak ding kha Pathian thu hi duhmi si. Cutikah Pathian lungawinak si. Pathian thu na duh bik ding kha Pathian na duhmi si. Amah na duh bik si, a thu na duh bik. Cumi ruangah Pathian thu kha, Pathian na nangmah pa lungawinak dingah zianghman na neih lomi, na theih lomi, na ṭul betmi zianghman um lo. Nangmah i na ṭulmi, Pathian a lungawinak dingah na ṭulmi a lo pek lomi um lo. Nangmah cumi cu na hmang aw ti lawng si. The big stand le man an i mu ka thei ko. Mino pawl an um lo kan thawng bang ring nawn lo ti sun. Caan sa deuh, kan caan dang a mal ti sun cu. In lang ngai thiam a lam sa deuh kan maw, Bawipa tiang, Bawipa ni kawk ṭheh in ti sun sa. Minung tampi kan phunzai ṭheunak si, kan kiangkap pawl hi an ṭha lo. Ka kohhran upapi ṭuan pawl an ṭha lo maw? Kan ubu ṭuanpi pawl an fel lo. Ka nupi a fel lo, ka pasal fel lo, ka unau, ka fate, ka nu le ka pa, ka miphun pawl, a bik tak Falam mi pawl tla, kan Falam mi, kan Lai mi thu kan rel le a salam lawnglawng si ṭheu. Pathian ei kawh tikah, outside the world, na umnak ram ah kha eng lamzin hmutu ding na si. Thim lak an lo rel le na eng lang deuh ding si. Amen. Na kiangkap an sual ṭha lo deuh cun lungawi sinsin aw. Keimah hi zohṭhim tlak ding Pathian hmang duh ruang si ti sawn aw. Na nupi pasal zumnak an cak lo si le nangmah hmang Pathian thluasuah pek duh ruang si. Na miphun pawl an sat lo si le nangmah hmang Pathian thluasuah pek duh ruang sawn si. Na rinhnam pawl nangmah hmang Pathian thluasuah pek duh ruang sawn si. Midang i kiangkap an cah lonak hmuahhmuah kha na tluk bahnak si hlah seh. Pathian thu i lo cahmi si. Na tuisun ah Pathian lo kawhmi pawl lawnglawng tawh ra sawm in kan si kan zaten. Nangmah sawn in with you. Pathian in nangmah in ṭhangphawknak thuanthu thar a ngantu ding Pathian lo kawhmi si. Cumi ding ahcun na nunnak, na no lai caan ah hiarnak pawl kha tlansan aw ti. Dingfelnak, zumnak, duhdawtnak, daihnak ngah dingin napi in zuam aw. Midang thawn pehtlai in zaangfahnak thiamtu, thinsau tein mi zirh theitu. Cun ah Galatian bung 5 cang 12nak ah, cang 22 ah simi, leitlun ah company pawl le leitlun ah leader pawl in neinganzi khawngsawng khalah, company CEO ding khalah, manager ding khalah, society community khalah, biaknak sung khalah an duh bikmi minung i quality cu hitawk ah Galatian bung 5 cang 23nak nganmi kha si. Thlarau rah timi Jesuh Khrih lawng in a thlengmi nunnak a rah suakmi kha si. Cumi cu Timothy nangmah khalah Thlarau i rah kha na nunnak langter aw. Cumi lawng si. Cumi cu na eng tuk hia. Midang kha nan mawh tuk kan cu kan Laimi pawl nan thei ṭheu ding. Nupi pasal kha le an mawh kan duh ve lo kan mawh si rero. Lei sungsa umnak ṭha ma hel lam ve kan cantir si aw. Kohhran sung khalah kan kohhran ṭhat lo le kanmah kan rel sami kan khawm ring si, kan Pakhat pa rawl a ei ringring zik tete alu ei zik a phunzai ringring rawl amah le alu duh tuk fawn si timi a cang. Kan umnak kohhran kha, kan umnak kan miphun kha, Laimi sinak le kan thleng aw thei lo. Laimi kan rian le an siat kan ṭha lo, kan ti reng kan rian lo. Cumi pawl kha thleng duh ding kan si. Nangmah sawn in na nuncan ziaza khan duhdawtnak ṭongkam a thlungmi ṭhami lawng kha lang ti lo. Nangmah kha Pathian lo hmang duhmi si. Timote, na nunnak le cumi ka thei ko, khalai fangah kohhran hremtu tampi in kohhran sungkla zumnak i a nung lomi sakhaw mi tir em em milem, Satan i hmanrua pawl kan ti men khalam ahcun tampi in um. Kohhran lenglam kan zoh sile kohhran siatsuahtu ding tampi in um. Cumi lakah nangmah sawn hi na nundan hi zohcing tlakin duhdawtnak ṭhatnak hlir khatmi nunnak kha nung sawn aw timi si. Indianapolis a Laimi thuanthu an sim tikah thu ṭha lo tampi in sim ve kha, thusia tampi maw tu kha a tam deuh deuh lai minung kan tam sinsin thei ciami aw. Cun nang le kei i tawkah mei eng Khrih kohhran engmi vekin kan um ning Pathian rinsan tlak. Aw, Indianapolis an sim tikah rinsan tlak FBCCI kohhran member pawl an um sisi. Na rin lam thu an sim tikah, aw, cumi pa um sisi. Zangiat an sim tikah, aw, ka Zangiat pa cumi Indianapolis si. Zahau an sim tikah, Ngawn an sim tikah, Falam an sim tikah, Hakha an sim tikah, aw, cumi pa um si tiah, cumi nu um si tiah Pathian rinsan tlak si ding. A rinsan tlak Khrih ralkap kha kan si ding Pathian rinsan si. Na umnak kip ah ti. Remnak a tuahtu si aw ti. Dingnak in zo ve thawn in ka salen. Nangmah le ka suahmi pawl daih remnak tuahtu si aw. Na kohhran sungah na innsungsang na rinam lakah community society ah nangmah le ka suahmi pawl pa buaibainak suahtu si lo. Ne te bi kan thai pam sa ling cu tu na ko. Timote hnenah Paul in ca kuat dingah Paul hi a thi zik cuahco i rei lo te ka thi cing ning leitlun ka suahsan ning ti a thei. Ne te bi a cami thu si. America ram kan Indianapolis bek ta cu a ṭha tuk, a ol tuk, a nuam tuk kan umnak hi. Timote umnak kohhran, Timote umnak khua, Timote umnak san, a san, an umnak san cu san sia. Kohhran an thah rero, zumtu an thah rero dak san lai fang. Cumi lai fangah zohṭhim tlak, Pathian rinsan tlak ralkap ṭha na sinak dingah cun i tawk a simi cu hmaisabik ah nangmah te kha thlunmi nei aw, ka lo zirhmi ve, ka fapa ti zirh ve, nangmah tu sinah thlunmi nei ve aw. Ka nundan hi in zoh tikah ziang ka bang i sim ti ko tiah thlunmi nei aw. Nangmah cu vek thotho in thlunmi na nei rualrual in zirhmi nei aw. Pathian lo pekmi thil ṭha maw kha na nai bik minung hnenah zirh sawngtu si aw. Pathian in cumi cu lo fialmi si. A pahnihnak ah Stress, harsatnak nan tong in, nan zaten. Na harsatnak kha mi an ton dah lo, mi harsatnak an dah lo. Pathian in na nunnak rah ṭha tampi rai, mi pitling, hmanrua ṭha, hmantlak na sinak ding sawn ah harsatnak sung a lo thlenter mi si. Cumi la a siang Pathian in harsatnak a lo thlenter, a lo hrem si lo. Satan i thlemnak le harsatnak sungah Pathian lo sian mi si. Cun midang thu a buai lo. Nangmah kha hruaitu ṭha, ralkap ṭha vekin le tlan zum ah tlan vekin cak tur to ro ri tlan lo cun hmailam zo la ti. Amah khan dumam cu tlan tlan hmailam ah ka pan ka tlan si ti Paul khan. Amah tlan zo rak ka thei tawk ka tlan a si. Dunglam zo nang, dunglam ah thingmawng dunglam ah ka tlan ta in hmailam ah ka tlan rih lo si. Tlan zuamnak ve nangmah kha zohṭhim tlak in tlan aw. Na ṭhang maw? Ṭhang lo. Nitin te kan ṭhang ding, tlan zuam ka tlan rih lo ding Pathian thu si. Cun, hngilh hlah aw ti. Timote, hi hna na cuan na tai ma si, rawngbawltu na si kal thei, sihmanhsehla na tuhmi vek cekci na ding, lo ram ah thlaici na tuhmi na ding, midang na tuhmi na lo ding, midang in na tuhmi an lo aa cak fawn lo ding. Nangmah na tuhmi cekci na nunnak thuanthu ah na rah suak dingmi si, a ti. Cun tunah Paul tu sinah Pathian thu in cami cu Timote hnenah Paul a cami, nangmah thlaici na tuhmi, ṭhatnak na tuh le ṭhatnak, siatnak tuh le siatnak, cumi lawng sinah a ti. La, dawkah, know you do what you do. Na tuahmi ka lo simmi pawl kha na thei lawng si lo, ruat aw la nangmah in a ṭha na timi cekci in thlun aw ti si. Pai cu Pathian tu nitin kan nunnak kan tuahmi ziang timi kanmah kan thei kan tuahmi. Leipa pa nitin te kan nunnak America ram ah ziang ram kan rak a si le. Mah hrangah a nungtu pawl nan thih tikah thlan maw si kan lo thlah si len. A thi neta kan si tikah, aw, hi pa cu America ram ah kum 30 a ra nung i, kum 20 a ra nung i, rawl cu ei tam nasa, mawṭaw ṭha nei, inn ṭha lo i nan a thi tikah, ziang nan khan aw ngan tlak an lo. Pathian hrang a nung si len, hi tawkah Paul ziang ti, kei cu Pathian hrang ka nung i, tawng ṭha mi nan theih theih nan ka nung i, cutikah kei cu thawng in tlai chipci na in kheng nan, Pathian cu thuthang ṭha zo in kheng thei lo ti. Khrih hrang na nung si le, leitlun ah farah zonzai na tuar pei na nun san na tum ta rak cu zianghman in kham thei lo mi si. Cumi nangmah nunnak hnak hi zianghman hnaihnok thei lo mi Pathian a sunglawi tum ta hrang lo kawm in si. Cumi hrang na nung ding maw, nangmah duhhrilnak lawng zohman lo tuah thei lo. Pathian a force in lo, a lo hmang lo ding. Nangmah duhhrilnak si. Curuangah nangmah duhhril lo, nitin te na ni Pathian hrang nung aw. Hinah Paul a thusia tampi nan thei lai. Nangmai thu, kawhhran thu, miphun thu, nan pastor thu, nan nen thu, nan nupi thu, nan pasal thu. Khuan thusia tampi mu. A thlak thusia pawl nan hnasung lut ter hlah. Timote, cuvek la nangmah na ka kan suak la cun na kan thei lo ka vek pawl. A thlak thuelnak, kawhhran thu vek ah, sakhaw mi ṭha vek i, rel aw ciamco mi pawl, midang soiselnak le, remawk lo suahtertu, kawhhran suak buainak suahtertu kan, nan sungah ka vek thun hlah. Na lungawitertu mi kha nangmah le nangmah sal ah seh. Bawipa Pathian lungawiternak ding lamzin pahnih lawng um. A hnaṭuannak kha zapi lawng ṭuan aw. Ṭuan aw lo pekmi ah. A thawngṭha kha dik zet i thleidan theitu simsawng, simsawng theitu si ding zuam aw. Thil pahnih te lawng cak mi si. Pathian lungawinak. Cumi cu na neih lo mi um lo, na tuah thei lo. Degree tampi nei aw ti lo, Mirang ṭong thiam aw ti lo. Pathian in Bible lo pekmi siar awla, cumi cu dik zet i simsawng theitu si ding zuam aw. Neta bik ah na umnak leitlun kha Ka thei ko, Timote, na umnak khua kha a borhhlawh a ba, misual tampi, miṭhalo tampi um. Cumi lakah nangmah nundan khan si. Nangmah na ṭongkam i na simnak i na fim ruang a si lo. Nangmah nundan khan Pathian thluasuak seh. Khrih hmuihmel hmuai seh, cutikah leitlun ah Pathian an thangṭhat ding si. Na nunnak ah Bawipa lungawitertu na si ding. Khrih a rinsan tlak salṭha nundan cu Paul in Timote hnenah Bible in zirhmi nang le kei hrang kha a si. Tuihsun ah na umnak innsang Kawhhran community society na ṭuannak, tlawngkainak, tlawngkai laimi, kan pehtlaimi hmuahhmuah lakah Khrih salṭha rinsan tlak si ding Pathian tuihsun ah thangṭhat kan simi thar thluasuahnak pek si hram seh. Amen.